Муьжуьд лагьай мартдин сувар мубаракрай, чи играми тир дидеяр, вахар. Тебрик ая тадиз, дустар, дишегьлийрин сувар я къе. Цуьквер гъваша физ багъларай, тебрик ая дуьз гъилерай. Къаршиламиш лап рикӀерай, дишегьлийрин сувар я къе. Квез виридаз салам алейкум, гьуьрметлу тир мугьманар, чи играми тир дидеяр, вахар. Ихтияр це заз ЦӀийи Макьарин администрациядик акахьзавай сельдом культурадин ва библиотечный работникри гьазурнавай дидейрин йикъаз талукьнавай шадвилин мярекат ачухариз. Къуй, играми тир дидеяр, квехъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, куь хизанда бахт, берекат хьурай, куь баларикай рикӀиз регьят хьурай. Нубатдин гаф за ЦӀийи Макьарин администрациядин кьил Асамудин Алиевичаз гузва. Буюр, Асамудин стха. Гьуьрметлу дидеяр, вахар, гьуьрметлу атанвай чи иштиракчияр, мугьманар. Инал чи ведущийди лагьайвал, 8 лагьай март сувар им дишегьлийрин сувар я чи гьукуматда ва чи дуьньяда. Ам арадал атанватӀа квез, кьве гаф лугьуда квез. 20 лагьай йисан, 20 лагьай йисарин сифте йисара, 1908 лагьай йисуз, ирид лагьай йисуз, ругуд лагьай йисуз Европада, Австро-Венгрия гьукуматра, Данияда ва мад кьулухъ ихьтин движение хьана, права дишегьлийрин хуьн паталди, Клара Цеткин кьиле аваз движение хьайила, сифте-сифте и югъ, 8 лагьай март отмечатнавачир, гьакъуз йисуз Америкада отмечатна, ахпа 1975 лагьай йисуз Организация Объединённых Нацийди къейд, ахма эцигна югъ, 8 лагьай март югъ, им и праздник яз дуьньядал. Женский день, женский югъ яз, и дишегьлийрин праваяр хуьн паталди. ГьакӀни чи хуьр, квез чизвайвал, чӀехи хуьрерикай са хуьр я, и районда хьанва, РикӀи дерейрай ва масанрай эвичӀна хьана, ирид хуьрекай хьанвай хуьр я, исятда и хуьр хьанвач, Макьарин хуьр арадал атанва, 1200 йисуз кӀвалер ава, 5000 инсанар ава, кьве средний школа, детский сад, сельская администрация, почтовый, чӀехи хуьрерикай са хуьр. Гьелбетда, за гьамиша дамахзавай жуван хуьрел, вучиз лагьайтӀа хуьруьн къене сад хьиз, са-сад гъиле кьуна, гьуьрмет-хатур аваз, хъсандаказ, гьамиша районда, республикада хъсан показательный хуьр язва, за шагьидвални ийизва, заз чиз куьнени зун поддержка ийида. Дидеяр, диде ихьтин шей я, диде инсандин садра жезвайди. Гьа дидедин гьуьрмет-хатур хван дуьз туш садани. Хвен кӀанда сифтени-сифте дишегьлийрикай дидейрин хатур, хвен кӀанда гьадан гьуьрмет. Заз лугьуз кӀанзава гьаналди, и дидейри рикӀел хкана, диде авачирбур, амачирбур, дидеяр авайбур, чан сагъвал хьуй квез виридаз, дидейриз сифтени-сифте. Ахпа гьадахъ галаз вахариз, и рушариз, виридаз, квез алукьнавай и сувар жезвай 8 лагьай март мубаракрай. Куь кӀвалера жезвай кӀвалахар вири нубатдин, шадвилин кӀвалахар хьурай. Квез жезвай хабарар вири куь патал алайбурукай, кӀвале авайбурукай гьамиша жезвай хабарар ихьтин шад хабарар хьурай. Куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Гьадалай дуьньядал са шейни авач, и диде-бубадиз, а балайрикай рикӀиз регьят хьун лугьуда, гьада кьуьзуь жедач лугьуда инсан. Балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Квез амай уьмуьр, дальнейшем жезвай уьмуьр, чна зегьмет чӀугвазвайди, райондин руководство садрани фикир турай, президент куьн кьиле аваз исятда, райондин руководство, республикадин руководство, квез кваз гьихьтин изменения жезва, хъсан патахъди зегьмет чӀугвазвайди я, ихьтин шартӀар создавать авун паталди инсандиз яшамиш жедай. Им вуч лагьай гаф я? Хъсан гьава, хъсан михьи яд, хъсандаказ исятда яшамиш шартӀар создаватьзавайди ихьтин администрацийри, чун гьамиша адал зегьмет чӀугвазвайди я. ГьакӀни зун шад я къе инал атанвай, мумкин я атанвачир ксарни ава тӀимил лугьуз инсан залда, ну къвезва чун, гьайиф хьи, ша лагьайбур атана кӀанда, квез инал атанвай ксаризни, авачир ксаризни инал хуьруьн и дишегьлийриз заз мубарак ийиз кӀанзава, чан сагъвал хьурай сифтени-сифте, куь кӀвалер гьакӀ берекат, девлет, куь кӀвачик девлет хьурай, куь балайрин, куь виридан. Сагъвал хьурай. Исятда чаз Рустам муаллимди «Диде» лугьудай мани тамамарда. Буюр, Рустам муаллим. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу дишегьли вахар, заз рикӀин сидкьидай сад лагьайди чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и межлисдал теклиф авуна. Куь кӀвалера гьамиша шад межлисар хьурай. Гьелбетда, дишегьлийрин сувар икӀ я ман, им куь уьмуьрда гьар йисуз жезвай са еке вакъиа я. Къуй куь уьмуьрда гьар югъ сувар хьайила. Инал хъсан лагьана, куь балайрикай куь рикӀ регьят хьурай. Квез мягькем чандин сагъвал хьурай, гьуьрметлу дустар. Аллагьди хуьрай куьн, мад сеферда рикӀин сидкьидай квез дишегьлийрин сувар мубаракрай. Манияр чна лугьуда квез кӀани кьван, дишегьлийрикай ацӀана манияр ава куьтягь тежедай кьадар. ГьакӀ хьайила, Аллагьди хуьрай куьн. Гьуьрметлу дустар ва мугьманар, дидейрин йикъаз талукьарнавай ихьтин шад мярекат тухудайла, зи фикирдиз гьамиша ихьтин са аламатдин вакъиа хкведа. Чи Дагъустандин халкьдин шаир Хуьруьг Тагьир вич кӀвализ хтана, вичин кӀвачелай кӀвачин къапар хтӀун тавунмазни, гьереган вичин дидедивай хабар кьадалдай: Диде, зун авачиз ви кефида эцегъай кас авани лугьуз. Гьелбетда, чаз дидедиз авай гьуьрмет, дидедиз авай кӀанивал адан шиирдайни аквазва. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Нубатдин гаф за ЦӀийи Макьарин клубдин регьбер Межидов Бахтияраз гузва. Буюр, Бахтияр стха. Чухсагъул. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу дидеяр, бадеяр, вахар, тусар, рушар, квез виридаз 8 мартдин сувар мубарак хьуй. Къуй Аллагь квехъ чан сагъвал хьуй. Дидейриз чи балар кьилел чан сагъвал гуй, рикӀиз регьятвал хьуй, гьабурукай ва гьакӀни дуьнья ислягь хьуй. Берекат хьуй кӀвалера, гьуьрмет-хатур хьурай чи хуьрера, чи арада вирида. Генани квез мубарак хьуй, квез жедайбур нубатдин шад кӀвалахар хьуй, квехъ чан сагъвал хьуй. Ва гьакӀни Аллагь рази хьуй квелай, ва талгьана атанвай мугьманар чи, чан сагърай, квехъ чан сагъвал хьуй, куь балар кьилел сагъ-саламат хьуй. Куь кӀвалахда квехъ агалкьунар хьуй, чи почтадин работникар ина авазва, чи медицинадин работникар ала, ва гьакӀни атанвай школадин работникар, ма вири куьмек гузвай мугьманар, квез виридахъ чан сагъвал хьуй, кӀвалер берекатар хьуй. Сагърай, Аллагь рази хьуй квелай. Гила Амаханова Мерзият вахаз чи дидейрин са мани тамамарда. Буюр, Мерзият вах. Зазни къенин и мярекатдиз атанвай чи дидейриз, вахариз, сусариз, виридаз и къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй я Аллагь, куь гьар садан кӀвале садвал, ислягьвал, бахт хьуй, баларикай рикӀиз регьят хьуй. За исятда алатай 2020 лагьай йис гзаф четин хьана чи духтурриз. Гила, я Аллагь, чаз и тӀуьгъуьнни куьтягь хьана, чаз и йис лап хъсан йис хьурай. И уьзуьрар, ина авай тӀуьгъуьнвилер, начагъвилер куьтягь хьана. За духтурриз манияр ийиз. Азиз тир дустар, лугьун хьи, авач хьи ахьтин шаир дидедиз мани тесниф тавунвай. Авач хьи ахьтин художник, шикилчи дидедин суьрет чӀугун тавунвай. Авач хьи ахьтин композитор дидедиз мани тесниф тавунвай. Нянилай бакамдал зи кьепӀин патав ахварар тавурди вун я, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Къуй, играми тир дидеяр, вахар, квез чиле авай векьер кьван, цава авай гъетер кьван Аллагьди бахтар гурай. Къуй куь гьар са югъ гуьлуьшанди хьурай, куь баларикай куь рикӀ динж хьурай, я Аллагь. Нубатдин гаф за Магьсум стхадиз гузва, вич хъсан инсан, вич хъсан хизандин кьил, гьар са мярекатда гьакӀ сагъвилелди зегьмет чӀугвазвай. Буюр, Магьсуб стха. Гьуьрметлу вахар, хуьруьнвияр зи. Иниз и залдиз атанвай вахар чӀехи пай заз чидайбур я. Абур вири достойный инсанар я, чи хуьре гьуьрмет къазанмишнавай. Вири авач ина, ина авай са пай я. Клуб ремонтиз башламишдай хьтинди алай йисуз, клуб ремонт авурла вири хуьр кӀватӀ жеда гьана. И межлис клубдиз жеда, вири хуьруьн жеда. Заз лугьуз кӀанзава, чи лезгийрин историядиз килигайла, лезгияр четинвилер гьатнавайди гзаф. Чи лезгияр хуьн патал, душмандин хура акъвазун патал чи лезгийри гзаф кьегьалар хкатнавайди. Гьажи Давуд, Мегьамед Ярагъви, чи республика арадиз акъудун патал зегьмет чӀугуна Нажмудин Самурскийди, Лезгинцева, Лезгинцев Ленинахъ галаз санал кӀвалахнавай инсан я. Лезгийрин арада чи халкь гъвечӀи халкь я. И Дагъустанда авайди вири са 500 агъзур кас я. Акъатай генералриз, алимрин кьадариз килигайла, чи лезги халкь вирилай хъсан чкадал ала. 30 генерал акъатна лезгийрин арада. Лезгийрин арада 22 генерал отечественный дяведин. Алимар акъатна, художникар акъатна хъсан, писателар акъатна, СтӀал Сулейман, Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид, вири чи лезги халкьдин векилар я. Гьабур дуьньядиз акъудна, гьабурук лезги руьгь кутунвайди чи лезги дишегьлияр я. Чухсагъул квез. Алукьнавай сувар мубаракрай квез, куь чан сагъ хьуй. Дуьнья ислягь хьуй, дявеяр тахьурай дуьньяда. Сагърай куьн, инал атана зи дуст Къурбан Исмаилов, им муаллим я, Шихид хуьруьн, вуч Бут хуьряй я ам. Гьада куьтягьнавайди театральный институт Бакуда. Ахпа лезги театрдин кӀвалах авур са тӀимил кьван вахтунда. Ахпа ада куьтягьна исторический факультет университетдин, исятда муаллим я. Гьам атана иниз квез мубарак ийиз, чна гьадазни гаф гуда. Сагърай, стха. Гьуьрметлу лезги вахар, рушар, Максуд стхади лагьай зунни хатадай акъатнавайди я, ну ятӀани зун шад я чи лезги вахарин ихьтин межлисдиз атана квез мубарак авун. Ина администрациядин кьил Асамудин стхади лагьанай, и сувар гьикӀ арадал атайди ятӀа. Заз са кьве гаф лугьуз кӀанзава. Алатай асирра 19, 18 лагьай йисар дишегьлийриз ихтиярар лап тӀимил тир, авай тушир. За квез са икӀ пример гъин, зун Махачкъалада архивдиз фена, Дагъустандин гьукуматдин архивдиз, чи хуьруьн са бязи делилар къачуз, килигай вахтунда 1886 лагьай йисан перепись ава. Гьар са кӀвале авай инсанрин кьадар гьисабна. Итимрин, чӀехибурунни, аял йис хьайи гададинни фамилия, тӀвар, отчество ава. Дишегьлийрин и кӀвале пуд дишегьли ава, кьве дишегьли ава, са дишегьли ава лагьана. Гьабур инсанрай гьисаб тун туш, им лап жуваз намус жедай кӀвалах я. Исятда заз даже зи дидеяр, зи абурун тӀварар аватӀа, вахтунда авайбурун чир хьанвай ксал тир авач. Бубайринбур чир хьана. Заз чӀехи бубадин, бубадин бубадин чирун патал фейиди я, заз гьам чир хьана, дидейрин чир хьанач. Гьахьтин инсанди акъвазвачир. А мусурманрин шариатдал гьисабна хьуй, ана гена акъвазвай туш. Гила чаз чи дишегьлийриз, чи вахариз ихтияр ганва. Ихтиярар гайиди чаз чир хьана кӀанда. Советрин гьукумат я, социалистический гьукумат я. 1917 лагьай йисуз Октябрь революция гъалиб хьана, вацра къене дишегьлийриз кьабулзава декрет о равноправии женщин, гьабуруз вири ихтиярар итимриз гьикӀ аватӀа гьакӀ ганва. ТахьайтӀа рушар кьилди, гадаяр кьилди, даже рушар кӀелзавачир, кӀелзавайбур дворянрин рушар тир, кесибрин, рабочийрин рушариз ихтияр авачир кӀелдай. Виридаз кӀелдай ихтияр гана, школайра аялриз санал кӀелзавани, гьикӀ квез аквазвани, экъечӀай балайри гьихьтин хъсан кӀвалер авуна тамунатӀа. ГьакӀ хьайила, чун шад я, къе чи вахариз, чи дидейриз, чи рушариз ихьтин ихтиярар гана, куьн чи дамах я, чун шад я куь агалкьунрал, чи лезги халкьдин рушарихъ еке агалкьунар хьана вири рекьерай, алимар ква абурук, чӀехи манияр яда, поэзияр ква, шаирар куьне, куь хуьруьн Пакизат вах зурба шаир я, зурба публицист я, кхьенвай шиирар чна кӀелзава, чун шад я гьахьтин рушар, гьахьтин вахар чахъ хьунал. духтурар, вири рекьера ава. Заз квез рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава, квез чан сагъвал хьурай, куь кӀвалерай мублагьвал хьурай, куь балайрикай рикӀ динж хьурай, сагърай, мубарак хьуй квез суварар, куь уьмуьр, Рустам стхади лагьайвал, гьар са югъ сувар хьиз хьурай. Сагърай. Гила чи мектебдин ученица Зубейдади Диде мани тамамарда. Гьуьрметлу дустар, чаз садикдин заведующий Зарифа Ахмадовна атанва, нубатдин гаф чна Зарифадиз гузва. Буюр, Зарифа вах. Чухсагъул гаф гуна. Чухсагъул хуьруьн администрациядиз ихьтин мярекат организовать авуна. Сифтени-сифте чи хайи дидеяр, квез еке чухсагъул, чун дуьньядиз акъудна, чаз тербия гана, чаз ихьтин возможностар гана яшамиш жедай. Кьвед лагьайди, инал атанвай вири дидеяр, вахар, сусар, рушар. Квез чан сагъвал хьурай, куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй, жедай уьмуьр ислягьди, тӀуьгъуьнар авачирди, дявеяр авачирди, гзаф балаяр хьана, гьабуруз мехъерар ийидай, шадвилер ийидай гьахьтин уьмуьр хьурай. Чухсагъул. Сагъ хьурай, квехъни чандин сагъвал хьурай. Буюр, Рустам муаллим, са мани. Дидейрикай манияр гзаф авайди, мад са дидедикай мани. Играми диде, чандилай багьа, играми диде, чандилай багьа, уьмуьр патал вун балайрин рахаз. Уьмуьр патал вун балайрин рахаз, дагъларилай тӀвар вине я, и дуьньядин вун бине я. Дагъларилай тӀвар вине я, и дуьньядин вун бине я. Диде, вун хуш назик, ширин нав я чалатай. Диде, вун хуш назик, ширин нав я чалатай. Къизилдин гъед я, нурлу рацава, мегьелрин картарин къуват я лувар ава. Къизилдин гъед я, нурлу рацава, мегьелрин картарин къуват я лувар ава. Чан азиз диде, гьуьрметар чӀехи, чан азиз диде, гьуьрметар чӀехи, 100 йис сувни вун тахьурай уьзуьр. 100 йис сувни вун тахьурай уьзуьр, гъам-хажалат йиран такуй, хатун хадай инсан такуй. Гъам-хажалат йиран такуй, хатун хадай инсан такуй. Диде, вун хуш назик, ширин гав я чалатай. Диде, вун хуш назик, ширин гав я чалатай. Къизилдин гъед я, нурлу рацава, мегьелрин картарин къуват я лувар ава. Къизилдин гъед я, нурлу рацава, мегьелрин картарин къуват я лувар ава. Къизилдин гъед я, нурлу рацава, мегьелрин картарин къуват я лувар ава. Къизилдин гъед я, нурлу рацава, мегьелрин картарин къуват я лувар ава. Гьуьрметлу мугьманар, играми тир дидеяр, вахар, Лугьун хьи, чи Дагъустандин халкьдин шаир, вири дуьньядин камалэгьли хьайи Расул Гьамзатован «Дидеяр хуьх» поэма кӀелайла, ихьтин цӀарари гьар садан фикир чпел желбда. Диде, и гафуни херни ийида, сагъарни. Ам уьмуьрдин чирагъ, асул бине я. Къарагъ кӀвачел, юзамир гьич са чӀарни, а багьа гаф диде я. Эхь, играмибур, чун гьамишалугъ дидейрин вилик буржлу яз амукьда. Чавай садавайни дидедин зегьметар, дидедин гьуьрметар эвез хъжедач. Нубатдин гаф чна вич игит диде, 10 аялдин диде, производствода са шумуд йисуз зегьмет чӀугунвай Гамидова Мусират дидедиз гузва. Буюр, Мусират диде. Уьмуьрдин яшариз акъатнава яшар ви. Шагьдагъдин кьил хьиз рехи хьанва чӀарар ви. Гьамиша чна хуьда рикӀе пак тӀвар ви, гьайиф, гьайиф, къези диде кьуьзуь жез, адан чӀулав, яргъи чӀарар регъуь жез. Сагърай вун, къуй ви сивел гьамиша хъвер хьурай. Буюр. Чухсагъул заз и гаф гунай. За чаз ихьтин мярекатдиз эверна, гьазурна, вичиз гьамиша чибуруз чухсагъул лугьузва, къе чаз эвер ихьтин мярекат авурбуруз. Генани чпин чан сагъ хьуй, кӀвалера берекат хьуй, аялрикай рикӀиз регьят хьуй, я Аллагь. Генани за инал лугьузва, инал алайбур гила вири залай гъвечӀибур я. Квез виридаз алукьнавай 8 Мартдин сувар мубарак хьуй. Куь кӀвалера шадвал хьуй. Чандин сагъвал хьурай, я Аллагь, дуьнья къени хьуй, дуьнья къени хьуй, рикӀиз регьят хьуй. Ва инал чаз и музыкаяр язавайбурузни чпин кӀвалера шадвал хьуй, чан сагъ хьуй, балайрикай рикӀиз регьят хьуй, я Аллагь. Аллагь рази хьуй, зи аялар. Чан сагъ хьуй, заз гаф гунай. Къе дуьнья кваз къарагъна кӀвачел, къарши ийиз дидедин сувар, сад Аллагьни кваз гьейран тир вичел, тебрикдин нубат атанва къе чал, гатфарин цуькверив ацӀанвай рувар, дишегьлийрин шад сувар мубарак, терби гунин хизанрин кьилин, эркекдин дамах, эркекдин даях, дуьзмиш ийизва чи гьар са кӀвалах, чун цава кьунвай лувар мубарак, дишегьлийрин шад сувар мубарак. Диде я заз багьа инсан, адан темен я заз дарман, адан къужах я зи макан, чан играми масан диде. Багъишзава шиир за ваз, къизилгуьлдин зи цӀуьк диде, гьикьван пара вун кӀан я чаз, чи дердидин бала диде. Дидедиз. И дуьньядал виридалай аялдиз мукьва тир кас жуван хайи диде я, къужах такьаз атай рикӀел инсан, азиз диде, вун зи рикӀ я, зи чан я. Гьар жуьредин азиятриз таб гана, и рагъ алай дуьнья на заз багъишна, ви ширин тир лайлайризни яб гана, багъда авай къелем хьиз зун битмишна. Диде, диде, вун гьамиша масан я, зун вахъ цава вил экъуьриз къекъвезва. Айибмир, диде маса инсан я, гьар са кас себеб фад-фад рикӀел хквезва. Сажидинахъ амач дидени, бубани, белки а кар сад Аллагьди гайи кар. Дидедални шиир я хуьр убани, азиз диде, авайди ви дидар я. Гьуьрметлу дустар, чи урусрин машгьур писатель Николай Алексеевич Некрасова муаллимдиз ихьтин гафар лагьанва: Муаллим, ихтияр це заз ви тӀварцӀин вилик метӀерал акъвазна икрамдай. Ихьтин важиблу гафар чи акьалтзавай несилдиз чирвал ва тербия гузвай вири муаллимриз, кьилди къачурда чи Зарият муаллим хьтинбурукай лагьанвайди я. Буюр, Зарият учительница. Гьуьрметлубур, азизбур! Къе ихьтин шад межлисдал заз теклиф авунал зун лап шад я. Къуй куьн гьамиша вири шад хьурай. Къенин юкъуз чун иниз 8 мартдин дишегьлийрин сувар къаршиламишиз кӀватӀ хьанва. Сифте нубатда я заз чи хуьруьн кавха Асамудин Алиевич кьиле аваз ва гьадахъ галаз гьадан вичин къуллугъчияр, работникар, чи кьве хуьруьнни, Чуьхвер хуьруьн ва гьамни Макьарин Дом культурадин работникар ва чи хуьруьн библиотекайрин заведующияр, квез виридаз за лап рикӀин сидкьидай икрамзава. Гьамиша вилик жергейра аваз куьне куь кӀвалах кьиле тухузва. Квехъ галаз сад хьиз заз, гьелбетда, чна ахьтин абур фикирда хкун тавуртӀани, ну рикӀел жеда. ГьакӀ хьайила за Рустам стхадизни, Бахтияр стха, куь чандин сагъвал хьурай ва идалайни чӀехи агалкьунар хьурай чи хуьрера, чи гьар садан кӀвалера. Къе дишегьлийрин сувариз ихьтин межлис къурмишнавай квез чухсагъул лагьайди хьиз, мад заз гафар ава. Гатфариз вири тӀебиат уях жедай береда, вири дуьньяда и сувар къаршиламишзавайди я. Гьелбетда, кьегьал рухвайри хьиз, гуьзел рушарини, дидейри, сусари ва вахари ватан, хизан патал чпин уьмуьрар бахшзава. Буба-дидейрин зегьмет, буба-дидейрин, бубайрин зегьмет хизан патал лап зурба я. Амма ки дидейрин, яни дишегьлийрин зегьметдин сани гьисаб авайди туш. Хизан арадал гъун, дуьз тербияламишун, хуьруьн, къуни-къуншийрин, мукьва-кьилийрин арада дуствал хуьн, яни итимдилай гзаф дишегьлидилай аслу я. Авач са шаир, ашукь, дидейрикай, рушарикай, вахарикай, сусарикай поэмаяр, шиирар кхьин тавур. Чи гьукуматдин вири хилера дишегьлийри зегьмет чӀугвазва, ватандиз къуллугъзава. Зи рикӀел хквезва рагьметлу чи бубайри лагьайвал: паб пачагь яз, итим нехирбан яз хьайитӀани, ам эркек тирди чир хьун, яни дуьз ахлакь хуьн гьар са дишегьлидиз лазим я. За тарс гайи аялриз гьамиша классдай къеце яз, за алава яз гьар са литературадин тарсуна герек чкадал гьа ихьтин тербия гайиди я. Чна исятда рикӀел хкин алатай вахтар. Лезги руш лугьуз куь фикирда аматӀа, са мани ава: шумуд виш йис мавгьуматдин кӀаник кваз уьмуьр фейи лезги руш. Адаз авазни са кьадарди абур ава, бендер ава гьана агъуз, вири за лугьудач. Исятда чна эгер рикӀел хкайтӀа, за Ханпиче Хаметовадин СтӀал ва къван лугьудай поэма, гьа гьана гьикӀ инсанвилиз, инсанрай дишегьлияр гьисабзавачиртӀа, гьикӀ Перистанан, СтӀал Саядан, гьа гьабурун муьгьуьббат, гьабурун намусдал гьикӀ леке гъана, гьабур чпи чпин чанариз гьихьтин къаза авуна, гьихьтин мавгьуматдик дишегьлияр яшамиш жезвайтӀа, чаз ихтиярар гудалди чи шаирри ва чи писателри кхьенва. Аллагьдиз къурбанд хьурай, яшамишрай чи вири дуьньяда авай кьван кьегьал рухваяр, рушар ва вири гьар са къени хиял рикӀевай ва чинар ачух хьиз рикӀерни шад тир, рикӀерни ачухбур. Гьабуру вирида чаз ингье лагьайвал, советрин гьукуматди эцигна, вири гъиле кьуна, дишегьлийриз ихтиярар гана. Къуй дуьньядал ислягьвал хьурай. Гзаф гафар гьелбетда лагьана жедач. Атанва гуьзел гатфар, къужахда авай цуьквед кӀунчӀар, багъишна чаз мартдин сувар, чаз виридаз гурай бахтар. Дуьнья ислягь, сагъ яз чанар, гуьзел сувар мубаракрай. Исятда сад хьиз заз и дараматдин чӀехиди Омаров Регьимханан, и вичин дараматда къуллугъзавай вири дишегьли къуллугъчийриз ва вичин хизандиз 8 мартдин сувар мубарак ийиз кӀанзава, чи хуьруьн цӀийи Макьарин халкьдиз ва гьакӀни чи къунши хуьреризни ихьтин шартӀар, уьмуьрдин къулайвилер яратмишнава. Сагърай куьн вири, рикӀер шад хьурай. Шадбурун жергейра хьурай суфрадал гьамиша. Фу хьуй, балайрикай рикӀ хайин, вафалу хизанрин иесияр хьурай. Чун вири бахтар гурай. Гила чаз Рагимов Хизридин диде са шиир кӀелда. Сифте вил ахъайна заз вун акуна, ширин мурадлин лувар я, диде. Ви чинал, вилерал заз нагъв такурай, вун зи хуш уьмуьрдин сувар я, диде. Вун авай зи рикӀе гъамар жедай туш, ви лайлай галачиз ахвар жедай туш. Вун дагъ я, садавайни яхар жедай туш. Вун течир, кьуьд течир гатфар я, диде. Диде чан, хъел къвемир цуьк лугьун за ваз, вилерин нур лугьун, рикӀ лугьун за ваз. Рагъ я вун, варз я вун, гьикӀ лугьун за ваз. Абур вири авай цавар я, диде. авуна хер, ая тун дарман лезги рушай, аман ийида лезги. Сагъ хьурай, Рустам муаллим. Сагъ хьурай, Аллагьди хуьрай вун, я Аллагь. Гьуьрметлу мугьманар, чна са жерге муаллимриз теклифнава, абурун арада чна Земфира учительницадиз гаф гузва. Са шумуд йисуз чи акьалтзавай несилриз тарс ганвай чи мектебдин тешкилатчи, са шаирди лагьайвал, багъманчи рикӀивай гелкъвейтӀа эгер, тӀалуникай тар жеда гудай бул бегьер, ачухдай инсанриз илимдин сирер, уьмуьрдин багъманчи я вун, Земфира учительница, буюр. Чухсагъул гаф гуна. Эхь, къенин сувар им лап важиблу сувар я. Дишегьлийрин сувар. Инал гзаф ихтилатар авуна чалай чӀехи дишегьлийри, жегьилри, аялри ва мад юлдашри. Вири ихтилатрик ван хьайивал, дишегьлидин зегьмет, дишегьлидин гзаф я лап. Дишегьли им уьмуьрдин бине я лагьайтӀани жеда. Гьаниз килигна дишегьлийрин зегьмет, адан кӀвалахар, адан хатур, гьуьрмет чилерал эциг жедайбур туш. Гьаниз килигна, гьуьрметлу дишегьлияр, вахар, дидеяр, гьуьрметлу рушар, инал атанвай чи ученицаяр, виридаз квез алукьзавай дишегьлийрин югъ мубаракрай. Къуй гьар садахъ чандин сагъвал хьурай, рикӀевай вири къени мурадрихъ агакьрай, кӀвале берекат бул хьуй, дуьньяда ислягьвал хьурай. Инал чаз эвер ганвай юлдашризни чӀехи чухсагъул, чун саймишна чаз эвер гана, чаз ихьтин мярекат кьилиз акъуднавай чи хуьруьн администрациядиз, гьанин работникриз, чи кьве хуьруьнни инал лагьайвал, Дом культурадин работникриз. Заз генани лугьуз кӀанзава чи цӀийиз хьанвай Макьарин хуьруьн Дом культурадин регьбервилиз хьанвай цӀийиз Межидов Бахтияр стхадиз, вичиз чӀехи агалкьунар хьурай, мубаракрай. Чухсагъул, чан сагърай. ГьакӀни вири юлдашриз чпиз сагъвал хьуй, рикӀевай вири мурадар кьилиз акъатуй Аллагь. Сагъ хьуй куь вири. Сагъ хьурай, Земфира учительница. Къуй куьне тарс гузвай чи аялрикайни чи хуьруьз, чи райондиз, чи республика, ватандиз вафалу кьегьалар хкатрай. Сагъ хьурай куьн, чи играми тир дидеяр. Къуй куь гьар са югъ гьамиша рагъ алад хьуй. Куь баларикай куь рикӀ динж хьурай, я Аллагь. Квез къведай хабарар гьамиша шадвилинбур хьурай. Гила чаз Каспийский шегьердай Амаханов Имран хтанвай, вичи дидейриз са шиир кӀелда лугьуз. Примите наши поздравления в Международный женский день. Пусть будет ваше настроение всегда цветущим, как сирень. Пусть будет жизнь прекрасна ваша, и дети счастливы всегда. Пусть дом ваш будет полной чашей успехов, счастья и добра. oğlu, yar gelecek güvercin oğlu, yar gelecek ay laçın oğlu, yar gelecek güvercin oğlu, yar gelecek. Чухсадир деренида, зун мал ашукь хьайи чӀавуз. Вуч хъсандир дередида, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Диганавай бахчани пад, зун вал ашукь хьайи чӀавуз. Диганавай бахчани пад, зун вал ашукь хьайи чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанвай, зун вал ашукь хьайи чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанвай, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Мургадайни цуьквер хьанвай, мургадайни цуьквер хьанвай, вун зал ашукь хьайи чӀавуз, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Амма, амма вуч мекьи тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Амма, амма вуч мекьи тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Шегьре рекьер никӀди тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Шегьре рекьер никӀди тир, вун зал ашукь тахьай чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанвай, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанвай, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Мургадайни цуьквер хьанвай, мургадайни цуьквер хьанвай, зун вал ашукь хьайи чӀавуз, зун вал ашукь хьайи чӀавуз, зун вал ашукь хьайи чӀавуз, зун вал ашукь хьайи чӀавуз. Гьуьрметлу мугьманар, играми тир дидеяр, вахар, гьелбетда, гьар са кӀвалахдиз вичин эвел ва эхир авайди я. Мад сеферда квез алукьзавай 8 мартдин сувар рикӀин сидкьидай чи администрациядин патай ЦӀийи Макьарин, чи культурадин работникрин ва библиотечный работникри чаз ихьтин шад межлис ачухнавай. Чухсагъул малумариз кӀанзава заз гьабуруз. Гила чи са кьуьл хъувуна чаз чи межлис акьалтӀариз кӀанзава. Гьелелигда сагърай куьн, агалкьунар хьурай квек. акъуд лагьана, рикӀин мараяр ахъайна за рахана. Зи ашкъидин булах я акъуд лагьана.